nakabidyo. Wala ako nakabidyo. Walang video. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday. Dang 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 dang. Question. Sige na. Happy birthday, Mami! Ang ganda ng pagkagawa niyo. Maganda yun. Ganda. Sige. Bali. Bali. Dami na ng bulak-tan. Kaya kami. Dami na. Nahulog na yata. Namot na. Hindi ko alam. Madam! Tulong. Madam! Okay, lakad. Okay. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Picture naman. Wala naman. Lighter. 1, 2, 3. 1, 2. Awan mo, kung kunak nakasarra gaya, imagine eh. Gaya, Cortina daw. Cortina. Cortina yata yan. Ang ganda ng cortina na yan. Ito isa. Ito may nagtupan man na.
Mamaya, nagmayat pa kay Kinimami. Kaya naman kasi mag-picture. Kaya naman, naparangan. Kaya naman dyan. Bahala na kayo. Ay, lagay mo 56. Siyempre, kailangan ako may selfie. Kanina pa kayo may picture. Lahat kayo may picture sa akin. Sarili ko wala. Dahil ipin-picture ako ni Mami, tapos pindutin mo dito sa puti, ha? Picture pa rin yun. Pero yung puti. Ang puti ang pindutin ko. Ay, alo, nga pala, no? Nakabidyo. Dito lang mo lang. Sige. Leaders, magkumaya natin ni ito. May ano. Ang tagal ng candle. Pasama naman ako. Nakabidyo na naman niya, ha? Kasi tapos yun. Picturean ko rin kaya ulo na. Huwag yung ulo kasi nakapicture yan. Ayaw nga, no? Oo, nakahanda na. Hindi ako pwede ako mag-graph. Picturean mo, ha? Mami, nakatalikod ka na. Bakit yung camera? Dito na lang. Doon. Punta kami kasi doon. May marami pa nagpa-pictures. Celebrity yun. Leaders, Mami, Telma, please. Okay. Sige na, oo. Okay. Bakit yung camera mo nag-blur? Hana na, mag-picture na kayo habang wala pa yung candle. Oh, Hana to. Mamaya ng per group. Saglit, okay na. Mamaya na, tulong pa. Mamaya ng per group. Okay. Isa pa. Let's say happy birthday again. One, two, Okay. go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay. Silence. Per group. Amitis. Pakne. Mami, pwede mo ba? Hawakan pa hawak sa yung flowers. Sayun one. Mami, lens ka na dyan. Wait lang, si Mami lang. Si Mami lang muna. 1, 2, 3. Ano dyan na, wedding day? Okay. Okay, Amitis. Amitis group. Nasa na yung inyong regalo at saka birthday message kay Mami? Ready? Regalo. Kayo lang?